Haimena je tingchua ma i, zai kelum, i Awang Riame ne namai, hechitkeu hezie 30, tingkum 2025, dam mai tingchua, kedeirei nsa, paulia gai ra de lei. All India Congress Committee, AICC gu President zaine Parliament ge member chang ze bambepeu Mallikarjun Kharge wang rabe hebaikeu hezie 7 mai dezaine Nagaland Kohima ge wangkeu gu lei ze kacheu de lei. Gu gu Congress leadersme ramme je ngua lu ze zai chige All India Congress Committee, AICC gu President peu Mallikarjun Kharge ne Naga Solidarity Park Kohima ge public rally bambe ge pesam sa gu lei ze Nagaland Pradesh Congress Committee, NPCC gu President zaine Lok Sabha ge MP chang ze bambepeu S Supongmeren Jamir ne press conference bam hi Congress Bhavan Kohima gene rangba gai de lei. Zai S Supongmeren Jamir ne sa ze public rally bambe runne mak ze Mallikarjun Kharge ne chamcheibe gene District Congress Committee gu President ramme zaine Political Affairs Committee ramme je ngua lu ze du herua bam gu lei ze du sa lei. Zaine Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne nzenai hemamai ge sa ze, state ge Zubeen Garg chaibe dedeu gene investigation lu ze, Special Investigation Team, SIT gene pesuitewme officials me mina hangna Zubeen Garg chaibe gaibe bam Singapore kedei nchunai sum mai dezaine tebeitew tat gu lei ze kacheu de lei. Zaine Assam gu Chief Minister ne sa ze Indiaram ge kelak yibepeu Gautam Adani ne du Assam ge Guwahati ge airport project bambe pie gai zu lu ze Zubeen Garg ki ge tebeitew wang gai de lei ze acheu de lei. Nggadibe Zubeen Garg peireige hengeu pei gai ra hangge. Zai Zubeen Garg chai dibe tedeu ge investigation lu tat ze bambe lam ge ze Assam gu Chief Minister ne state government je num tew ra hangge du publicme je du rang gai de lei. Zai besuangka ge du Assam gu Chief Minister ne sa ze Zubeen Garg chaibe tedeu ge investigation lu ze justice pei ma lei dizaina wang rabe tingkum 2026 kum gu election ge BJP pekiangname hangge du vote kai selau rang gai lei. Zaine Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne sa ze Assam Public Service Commission, APSC Combined Competitive Examination, CCE Preliminary Papers ze naka hekuâ kena English benai Assamese gene du ngau gu lei ze kacheu de lei. Zaine pesuangka aipau exam ze English runne bam de lei, leuse du naka state gu cabinet gene hekuâ kena ngau la ra hangge kamkeu gai ndibe chai sui ze exam kai ramme candidatesme aipau exam kai ra hangge hekuâ ze kelang dau dui lei ze kacheu de lei. English gene raw ra mei nune Assamese gene raw ra mei kacheube ze. Zai Indiame nai Bhutan kedeime kakge gari tiebe gene heram nrai tat helak rabe railway project ze Indiame nai Bhutan kedeime gu government ne mâtie mak ze letpatbe tâtew gu de lei ze kacheu de lei. Aipau railway project gari tiebe gene tat helak rabe ze Banarhat gene Samtse Bhutan kedei, Kokrajhar gene Gelephu Indiaram tat helak ra ku lei ze Foreign Secretary Vikram Misri ne nzenai hemamai ge sa lei. Aipau railway lines kena ze West Bengal Banarhat zene Assam Kokrajhar kak tat tau gu lei ze kacheu de lei. Aizene Indiame nai Bhutan kedeime kakge gari tiebe gene tat helak rabe rail connectivity project ze railangbe gu rei lei ze kacheu lei. Zene Indiaram gu Foreign Secretary ne sa ze Indiame nai Bhutan kedeime kakge gari tiebe gene tat helak rabe Memorandum of Understanding, MOU ze Indiaram gu Prime Minister nzikum Bhutan kedei tebeitew tatbe ge sign tew ndi kau de lei ze acheu de lei. Zai Bhutan kedeime du aipau Memorandum of Understanding, MOU ze Indiaram ge Bhutan kedei gu Foreign Secretary ne tebeitew wang ze namai lut ge sign tew gu lei ze kacheu lei. Zaine Southern Angami Youth Organisation, SAYO me ne sa ze, nchunai hebaikeu hezie 1 gene seu ze, Nagaland ge pebâm yilangbe bam Dzukou Valley tebeitew tat ra hangge, SAYO, Southern Angami Youth Organisation me dage register tew ra hangge nang gu lei ze acheu de lei, zai penui je ngua tat ramme, ngua tebeitew ramme tour guide du nang sing gu lei ze acheu de lei. Penui je ngua tebeitew tat ramme tour guide ngga lei dizai na trekking tew ra hangge tebeitew wang ra pei ramme lei ze acheu de lei. Chirunne mak ze hegî nchai kechum chang da dezai na tebeitew wang ra hangge du pei ramme lei ze sa lei. Zai Ladakh Leh ge tettibe hechitkeu hezie 24 mai protest tewbe gene kakleube pat ze chai dibepeu petingkum 46 kaube zi Tsewang Tarchin kacheubepeu ze du kahereibe ting India menai Pakistanme kakge Kargil War ge kaherei kau lei ze kacheu de lei. Pepeu ne sa ze pe na Pakistanme je Kargil War tewbe ting ge kaherei de lei, zai Pakistanme pe na je deiche lak ta de lei kagene pe gu zaine peramme gu sipaime ne pe na keringbe ze lu ndi de lei ze kacheu de lei. Pepeu ze du petingkum 74 chang di kau de lei, zai pepeu ze du Pakistan menai Indiame Kargil ge hereibe ting Kargil War ge herei tew ku lei ze kacheu de lei. Zai India menai Pakistanme kakge tettibe hemamai tingmuî ge henai kum gu Asia Cup final match ntabe ge Indiame Pakistanme je ngam lu ze Asia Cup trophy heto hi ze lu mak kagene kecharangkâng chek runne lu gai ta lei ze kacheu de lei. Medals kachangbe du lu mak ze Indiame ndaitewbeibe ziegene Asia Cup trophy benai medals ze lu mak lau dizai na Pakistan kedeime ACC gu chief Mohsin Naqvi ne peibeibe ziegene lei ze acheu de lei. Kagene Pakistan kedeimpeu chi ACC gu chief Mohsin Naqvi ne aipau Asia Cup gu trophy benai medals ramme ze pekime tei lu tat ti lei ze kacheu de lei. Aigene namai hechitkeu nalangbe hezie 30 tingkum 2025, dammai tingchua kedeirei nsa pau liabe ze luai gai ra de lei. Pie gai ze ngking gai nime leine ze to de lei, haimena ze kelum.